nyene icubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi hari programme yashize imbere azorangurira abene gihugu mu myaka 7 kandi muri ivyo bisata murongoye hari ivyo yemereye abene gihugu. Nagomba ndabasabe kino kintu gikurikira: nimba mudafise programme politique yashikirije mugende muyirondere, hama muce muraba muri domene zanyu mbega nyene icubahiro yemereye iki abarundi, muce mudufasha mushire mu ngiro ivyo yemereye abarundi. Kandi ivyo ndababwiye kugira ngo ubutaha nta majambo menshi tuzohora tuvugana na mwebwe, nzohora ndababaza domaine par domaine ya programme nyene icubahiro yashikirije abarundi. Ivyo navyo nkeneye amajambo menshi ntayo nzosubira gukenera. Tuzoraba programme ndababaza nti mu bushiranganje bwanyu yari yavuze yazokora iki, nyereka mu kigejeje. Baramukije mwese banywanyi bacu mubana natwe mu makuru nibiganiro vya misi yose dutambutsa kuri nombonesha kure yacu kandi yanyu ya ICTV yambonesha kuri mwe Rudende yabemereye kujira bashikiriza makuru nibiganiro bitandukanye bivugwa irya nino, inkuru zivugwa mu vya politike n'umutekano. Ingingo nkuru ano makuru yacu agira ashimikireko nizi zikurikira. Murano makuru turaza kubabwira ibintu biriko birabera mu nama nshingamateka na nkenguzamateka vy'u Burundi. Hakaba hariko haravugwa icuka kibi cane hagati y'umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito nabiyita ko bari mwiragi rya Petero Nkurunziza. Turaza kubabwira ukunyinyurana kuri hagati y'umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito n'umukuru w'inama nkenguzamateka Emmanuel Sinzohagera yahoze ari umunyabigega wa Petero Nkurunziza. Ivyabereye mu nama nkenguzamateka ndetse n'ibintu biriko birabera mu butegetsi bwa Perezida Ndayishimiye akaba ari ibintu biteye ubwoba cane. Muri ano makuru muraza kubikurikira. Turaza kubabwira kandi ku ntambara irikiraba hagati y'umukuru w'igihugu be n'ibicocoro vy'umugambwe CNDD-FDD. Za mpapuro ziriko zirakwiragizwa irya nino mu gihugu ziyamiriza umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito kandi bavuga ko bagiye kumutembagaza ku butegetsi atamaraso arinze gusesekara. Muraza kuvyumva muri ano makuru. Kandi turaza kubabwira ko umuyobozi w'ikinyamakuru ikiriho ari we yoba yenyegeje inyuma y'izo mpapuro ziriko zirakwiragizwa irya nino mu mihingo itandukanye mu ntara zitandukanye z'igihugu. Muraza gukurikira amakuru ndetse n'amatohoza yamaze gukorwa, byose muraza kuvyumva. Umugambi mu bicane wo kugandagura umushinga amateka harongoye n'umugambwe seneri agatorwasa. Uwo mugambi ukaba wateguriwe mu nama yabereye mu gisirikare. Abasirikare bakaba bagize inama yo gutegura kugandagura Rwasa Agato arongoye umugambwe seneri. Turaza kubabwira umusirikare yahawe ico gikorwa cuko azotegura kugandagura umushinga amateka Agato Rwasa, ivyo bazomwagiriza. Uyo nawe akaba avugwa cane ko ari Lieutenant Colonel Egide Basogomba ngo niwe yahawe ico gikorwa. Turaza kubigaruka ko muri ano makuru mu buryo bw'idonido. Ni ibintu biteye ubwoba cane kandi bishobora gutuma igihugu c'u Burundi gisubira mu ntambara ndetse bishobora gutuma ibararirwa umwanya n'umwanya mu gihe ako karwi gashigikiwe n'ubutegetsi koba gakoze iryo bara kakagandagura umushinga amateka Honorable Agato Rwasa. Muri ano makuru turaza kubabwira intambara ya Neva be n'umukuru w'ibiro vy'igisirikare General Prime Niyongabo. Tuze no kugaruka ku bintu biriko birabera mu mpisho bigakorerwa mu mugambwe CNDD-FDD ndetse n'ibindi vyishi mwagiye muranyegezwa. Turaza kugenda turavyegeranya. Nimba utarafyonda kuri subscribe wabanza ugafyonda ko kugira igihe cose turonse amakuru ukarajuba mu bambere bashikirwa nayo mbere yuko tuja mu bindi. Aho umukuru w'inama nkenguzamateka Emmanuel Sinzohagera hari ibintu amaze imisi aravugira mu nama nshingamateka, ariko nanone bikavugwa ko harimwo ukugwanya umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito. Nkuko rero vyama vyibonekeje Emmanuel Sinzohagera ariko arazana impinduka mu nama nkenguzamateka. Umukuru w'inama nkenguzamateka akabasaba abashikiranganje kwiga neza ivyo Perezida Ndayishimiye yemereye abarundi igihe yitoza, umwe wese mu bimwerekeye n'ivyo azohora abazwa uko ariko arabishira mu ngiro. Ibi bintu rero bikaba
biriko biratuma abatari bake bibaza Emmanuel Sinzohagera iyo bari mu bariko baragwanya Perezida Ndayishimiye canke akerekana ko indongozi Perezida Ndayishimiye yagenye mu mabanga ataco ziriko ziramufasha. Nkuko rero twabibabwiye mu misi heze, Emmanuel Sinzohagera akaba n'umunyabigega wa Petero Nkurunziza yari Somambike wiwe, akaba ariko aranavugwa ko yoba ari mu bavuga ko bari mwiragi rya Petero Nkurunziza. Bamwe ivyo bintu bakabibonamwo nko kunyinyurana. Ibi bintu rero bikaba biriko biravugwa cane mu gihe vyasabwe kuva kera, ariko nanone bikananirana. Niyo yobikora azoba ari intambwe ikomeye, gutyo abitoza bazogabanya kwemera ivyo batazokora. Iyi mpinduka iriko iva kuki? Ubundi bene ibi bibazo nk'ibi biba biriko birabazwa n'umukuru w'inama nkenguzamateka Emmanuel Sinzohagera. Ubundi ibi bikaba vyahora bibazwa n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, amashirahamwe yigenga be n'abamenyesha makuru. Biraryoshe rero kumva bibazwa n'umusenide FTD. Nakomeze abashikiranganje basigaye bajunja imbere y'umukuru w'inama nkenguzamateka nk'abana b'abanyeshure bariko bahabwa icigwa. Mu majambo make, Emmanuel Sinzohagera ariko arugurura amaso abarundi. Ivyo Perezida Ndayishimiye yemereye abarundi ntibiriko birakogwa. Bamwe rero bakamwagiriza ko ahora mu majambo gusa, ariko hagera kwerekana ibikogwa gose bikabura ivyo umukuru w'igihugu yoba yarakoze. Ndakwibutse ko iyo Emmanuel Sinzohagera ariko aravugwa cane muri ino misi, aho ariko arabaza ibibazo, ariko nanone bikaba vyaravuzwe cane mu gihe vyabaye mu nama nkenguzamateka. Ari ibintu bidasanzwe. Umukuru w'urwo rwego Emmanuel Sinzohagera akaba yarerekanye neza ko umushikiranganje be n'uwurongoye Regideso ataco bariko barakora, mu gihe bafise ibikoresho vyose bikenewe, ariko abanyagihugu bakabura amazi n'amatara. Inyishu yonyene umushikiranganje Ibrahim Uwizeye yaronse nuko agiye gutegura inama y'abakozi bose ba Regideso, Assemblée Générale. Birateye isoni rero ko umuntu yoba amaze imyaka 3 ari mu bushikiranganje akaba atabona umuti w'ibibazo vyaho ajejwe. Umugambi nyamukuru asigaranye akaba ari uwo gutunganya inama y'abakozi. Muri uko kwambara ibara, Ibrahim Uwizeye we yagerageje kwerekana ko we yari yafise intumbero nziza, none yicewe n'abarongozi ba Regideso ataco bamaze. Emmanuel Sinzohagera amaze kumviriza ivyo bintu. Emmanuel Sinzohagera amaze kumviriza ivyo bintu vyose, yasozereye ati nama nibaza impamvu mu Burundi tudafise umuco wo gutanga ibihoho iyo umuntu ananiwe amabanga bamujeje. Mu ncamake yagize ati mushikiranganje nawe muyobozi wa Regideso murindiriye iki kugira mutange imihoho? Ibrahim Uwizeye na Jean Robert Manigomba bakaba basanzwe bafise amabanga akomeye y'ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye. Bano bagabo babiri bakaba bajejwe ibisata bihambaye mu rugamba ruri hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye n'abahoze ari Somambike ba Perezida Nkurunziza, igitoro n'ubutari. Ivyo ni ibisata Perezida Ndayishimiye yihutiye gufata mu minwe kuva ashitse ku butegetsi. Bikaba biri mu bisata nyamukuru vyamuteranije na General Alain Guillaume Bunyoni. Akaba ari n'ibisata imboneza yamaho yari yasavye ko izoguma ikurikirana ivuye ku butegetsi. Igisata c'ubutare Perezida Ndayishimiye yarakivuze ko amajambo akomeye cane kuva ku wa mbere mu kakaro 2021, aho yavuga icese imbere y'abarundi n'abanyamahanga ko hariho abategetsi bo hejuru basinye amasezerano yo kwiba ubutare bw'u Burundi. Inyuma naho yavuze ko leta y'umwana yari yarasinye amasezerano mabi cane mu gisata c'ubutare, none ko we yaje gufuta ayo masezerano. Koko amasezerano yo gucukura ubutare mu Burundi yarayafuse. Ubu akaba ariko araganira n'amasosiyete atandukanye yoza kubwimba. Kwikora ko Bunyoni cabaye ikimenyetso ca nyuma co kuvavanura n'abasinye amasezerano ya mbere. Umushikiranganje Ibrahim Uwizeye n'umwizigirwa wa Ndayishimiye akaba ari mu barundi bake bazi intumbero y'ubutare biriko birafata. Ariko nanone Majoro Jean Robert Manigomba nawe nyene n'umwizigirwa akomeye wa Ndayishimiye nk'umuyobozi mukuru wa Regideso. Majoro Manigomba akaba azi amabanga ari mu vy'ibitoro. Ico ni ikindi gisata Ndayishimiye yatse abo kwa Nkurunziza na Bunyoni. Societe Interpetrole acashiraho ishirahamwe ritangaje ryitwa Prestige rironka amahera menshi cane muri
ya BRB. Amakuru ava mu masoko yegereye Bunyoni yemeza ko iyo sosiyete ari iya Angelina Ndayishimiye kandi ko iperereza ritanga amategeko y'ingene amafaranga ava muri BRB aja muri Prestige kubera iryo shirahamwe ritagira ibikono by'ububiko bw'igitoro. Ishirahamwe Regideso rya leta niryo ryahawe kudandaza ico gitoro ca Prestige, gutyo Regideso kabisanzwe itanashoboye kurangura ivyo yashiriweho amatara n'amazi, ica yongera igisata c'igitoro naco. Umunyabigega wa Nkurunziza agiye kubogoza abizigirwa Bandayishimiye. Ibi bintu bibera mu nama nkenguzamateka muri kino gihe ntibisanzwe, aho abashikiranganji bahoze baja kujandajanda imbere ya Sena ubu bakaba bagenda umutima usimba batazi bihava bibashikira. Ubu rero barabazwa ko ibibazo bihanze abanyagihugu cane cane ibijanye n'ubutunzi. Emmanuel Sinzohagera niwe afati ya mbere mu kubaza ivyo bibazo. Ejo bundi umushikiranganje Martin Interetse yarabizicuye imbere y'inama nkenguzamateka, ariko arabazwa impamvu Musitanteri Renovas Ndayihebura wa komine Mukaza atari bwakurwe kandi yari yagirizwa ubunyonyezi bw'isukari. Nta misi yahaciye Renovas Ndayihebura yaciye abogozwa. Mu gihe rero Perezida Ndayishimiye afata Martin Interetse nk'umushikiranganje w'akarorero, ibibazo vya Emmanuel Sinzohagera vyo vyerekanye iyindi shusho. Ubu akaba hasigaye kwibaza ikizokurikira kuri Ibrahim Uwizeye na Majoro Jean-Pierre Manigomba nyuma y'amajambo adasanzwe ya Emmanuel Sinzohagera. Umukuru w'igihugu azogumiza mu mabanga abantu inama nkenguzamateka yerekanye ko ataco bashoboye. Abantu basabwa gutanga imihoho, umukuru w'igihugu azobandanya kubagira abizigirwa biwe. Aho bino bintu bikomereye nuko Emmanuel Sinzohagera azwi ko yarajejwe ubutunzi bwa Perezida Nkurunziza, ari muri bake bashobora kuba bazi n'amabanga y'amasezerano y'ubutare Nkurunziza yari yaremeye, inyungu zayavamwo iyo zaja, mu gihe Perezida Ndayishimiye we yemeza ko igihugu atana kimwe cayaronkamwo. Hano rero umuntu asigara yibaza uzotsindiye intambara hagati y'umunyabigega wa Nkurunziza na Somambike bena Basomambike ba Perezida Ndayishimiye. Emmanuel Sinzohagera akaba yarabajije ibibazo vy'inkoramutima. Ico bikoze ibibazo vya Emmanuel Sinzohagera ni ibibazo bihambaye cane ku Barundi. Igihugu cuzuye imyidogo ijanye n'ingene abanyagihugu baronka amazi n'amatara mu gisagara ca Bujumbura. Amakaritsiye arakuranwa kuronka amazi n'amatara birababaje. Hakaba hari amakaritsiye yo avuga ko atakizi citwa amazi. Mu Gatumba abanyagihugu bavuga ko barembejwe na korera kubera kubura amazi meza. Ntivyumvikana ingene umushikiranganje amazi imyaka 3 ajejwe ico gisata ubu ariho ageze kwiyumvira inama y'abakozi ba Regideso. Utwara Regideso we yabonye yoba yarabogojwe kera ko kubera ko iyo ataba ari umuntu Ndayishimiye ibisata bitatu ajejwe amazi, amatara, igitoro na kimwe kitidogegwa n'abanyagihugu. Emmanuel Sinzohagera ariko akora igikorwa gikomeye mu gutuma abashikiranganje babazwa ivyo bakora. Nico gikorwa yatorewe. Umukuru w'igihugu nawe nafate uwo murindi aze arabogoza abategetsi bari mu bibanza badashoboye. Perezida Ndayishimiye akaba yemerera abanyagihugu k'igihugu kizoba giteye imbere muri 2040 kuronka amazi n'amatara n'intambwe itangurira izindi muri iyo nzira y'iterambere. Tuvuye kuri ivyo bibera mu nama nkenguzamateka ndetse n'ivyo bamwe bita kunyinyurana kuri hagati y'abayoboke ba Perezida Ndayishimiye navuga ko bari mwiragi rya Petero Nkurunziza, tugaruke kuri za nkuru ziriko ziravugwa cane. Ya nkuru yiriwe iravugwa y'impapuro zitagira umukono. Izo mpapuro ziriwe zirakwiragizwa hirya nino mu ntara zitandukanye. Amakuru amwe yamaze kuja habona inyuma yaho kinyamakuru bivugwa ko gikorera iperereza ikiriho cari cagabishije ko hari impapuro ziyamiriza ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye zigiye gukwiragizwa kuri no genekerezo rya 2 z'ukwezi kw'icumwaka 2023. Bikaba vyabaye uko nyene. Amakuru akaba yamaze kuja habona ko ivyo ngo vyoba biriko birakogwa n'umuyobozi w'ikinyamakuru ikiriho. Ngo rero akaba ari we yoba ashigikiye gose kandi ngo akaba ari we yoba ariko arakwiragiza izo mpapuro zitagira umukono. Bimwe muri izo mpapuro tukaba twashoboye kuronga ikopi ishobora kwerekana ivyo basaba. Binavugwa ko abashinze umugwi witwa CMPCB
Bimwe mu bishobora gusomeka biri kuri izo nyandiko bavuga bati tangazo ku vyerekeye itembagazwa ry'ubutegetsi riko rivugwa mu Burundi muri ino minsi tuguma tubona ibitamenyerewe mu makambi atandukanye ya gisirikare turimwo nkuko tumaze kubimenya tubibwiwe na bagenzi bacu bamaze iminsi barabikora ku isonga. Ivyo bidasanzwe tubona nivyo abasirikare n'abapolisi banyuragiranya bariko bategura gutembagaza ubutegetsi bwa Ndayishimiye. Twebwe abasirikare n'abapolisi vyitwa ko tubabaye duhurikiye muri PMPCB ihinduka mu Burundi, Comité militaire et policier pour le changement mu gifaransa. Turababajwe cane no kumva iyo nteguro yibutse ibihe bibi burimwo Uburundi burimwo, aho mu myaka irenga 60 haguma haseseka amaraso bitewe n'itembagazwa ry'ubutegetsi rikozwe n'abasirikare kandi ntiryigere ritorera umuti ibibazo bihanze abarundi. Baranyotewe intwaro ya demokarasi y'ukuri ishingiye ku butegetsi ubwabo atari ubutegetsi bw'abasirikare burongora abanyagihugu. Abasirikare turiteguriye kugwanya umuntu uwo ari we wese yotera igihugu hadasigaye inyuma gutembagaza ubutegetsi biciye muri iyo nzira. Kubera ivyo vyose duhejeje kuvuga, twebwe abasirikare n'abapolisi baharanira impinduka mu Burundi duhurikiye muri CMPCB turamenyesheje ibi bikurikira. Icambere, amakudeta yagiye araba mu Burundi nta ciza na kimwe yigeze amarira abarundi. Dusavye abari kwisonga mu itegurwa ry'iryo tembagazwa ry'ubutegetsi ririko rirategurwa kubihagarika vuba bwango kugira ngo birinde ko amaraso aseseka mu gihugu c'u Burundi, mu gihugu ndetse n'abarundi mu gihugu. Gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye atacizere na kimwe vyozanira igihugu n'abarundi. Babandanya bati tuributsa ko abariko bategura uyo mugambi mubiko bokwibuka ko gukiza igihugu bisaba kurekera ubutegetsi abasivile, nayo twebwe turi mu nzego zijejwe umutekano tugakora akazi kacu ko gukingira umutekano w'abanyagihugu hamwe n'imbibe z'igihugu nk'uko bisanzwe biri mu nshingano zacu. Ntituzokwigera dushigikira abari mu nzego zacu biyumvira gufata ubutegetsi baciye mu nzira yo gutembagaza ubutegetsi. Noneho nta n'akamaro ko kubandanya gushigikira ubutegetsi bunyuranye n'intwaro ya demokarasi, ahubwo birihutirwa ko ubutegetsi busubizwa mu minwe y'abasivile kugira ngo demokarasi isimbatazwe mu Burundi. Icakane, duhamagarira abanyagihugu bose kuguma bari maso kandi bafatanye mu nda, bime amatwi abashaka kubacamwo imigwi kubera inyungu zabo, kuko ubumwe nibwo buzoshikana ku nsinzi bakeneye kandi barindiriye igihe kirekire. Nta numwe yo kwirengagiza ko abanyagihugu mu Burundi batuntujwe n'intwaro muri kino gihe irongowe na Evaristo Ndayishimiye. Abo banyagihugu baricwa na bamwe mu bari muri izi nzego zacu bakoreshwa n'iyo ntwaro. Ivyo bihemu vyemera gukoreshwa navyo ni navyo bitumye abarundi babayeho mu magorwa. Inzego zacu zaratewe n'ikindi gisirikare c'umugambwe kigizwe n'urwaruka rw'imbonerakure mu Burundi. Nta butungane buhari, abacamanza bahindutse igikoresho c'abantu bamwe bamwe bo mu mugambwe. Iyi komite y'abasirikare n'abapolisi iharanira ihinduka mu Burundi igiyeho kugira ngo yigire hamwe n'abanyagihugu ingene intwaro ya Evariste Ndayishimiye na CNDD-FDD yiwe vyotuva ku gakanu, kuko twarabigendagenze dusanga kuyikuraho dukoresheje inzira yo gutembagaza ubutegetsi atariyo nyishu yotuma abarundi bishira bakizana bakabaho
mu mahoro. Imbere yo gusozera dusavye imirwi itandukanye y'abarundi kwirinda ntimurwe mu mutego w'abashobora kubabesha ko barongoye iyi komite inyuma yo kubona runo rwandiko nta nimero n'imwe canke urubuga na rumwe rurashirwaho rwo kugira ico mubaza canke se mushikiriza. Uko muzodutora tuzobibamenyesha hanyuma. Liyetona Stanislas Ndihokubwayo, umuvugizi wa CMPCB, akaba ari we yashize umukono kuri ubwo rwandiko. Izo nzandiko rero zikaba ziriko zirakwiragizwa irya nino. Ivyo rero bamwe bakaba batanguye kuvuga ko izo nyandiko zoba ziriko zirakwiragizwa nabo mwiperereza, abandi bakavyegeka ku batavuga rumwe n'ubutegetsi, aho hagiye havugwa ko hoba hari abatavuga rumwe n'ubutegetsi boba bariko baravyinyegeza inyuma, ariko abandi nabo bakavuga ko nyabuna izo nyandiko zoba ziriko zirakwiragizwa n'umuyobozi w'ikinyamakuru ikiriho, ikinyamakuru gikorera iperereza kandi cegereye ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Ivyo rero ngo bakaba babikoze mu kwankisha abanyagihugu, umukuru w'igihugu ndetse n'ubutegetsi bwiwe. Nk'uko biboneka, umumenyeshamakuru Bob Rugurika akaba we avuga ko ikiriho ariyo yoba umuyobozi w'ikinyamakuru ikiri hari we yoba yinyegeje inyuma y'izo nzandiko ziriko zirakwiragizwa kugira abanyagihugu canke se kugira abanyagihugu bacika ivuto. Ivyo byose rero bikaba biriko biravugwa. Uyo Donatien akaba ari we yoba yinyegeje inyuma y'ivyo bintu, kuko ari nawe bari batangaje ko izo nyandiko zigiye gukwiragizwa kuri uno wa mbere. Rero bikaba vyabaye, abandi nabo bakaba vyegeka ku batavuga rumwe n'ubutegetsi. Gushika uno munsi rero nta uzi ikigenderewe mu gukwiragiza izi nyandiko, ariko nanone izi nyandiko zikaba zazindutse ziratogwa mwa kano gatondo kuri uyu wa mbere hirya no hino mu gihugu, nko mu gisagara ca Bujumbura, intara za Bujumbura, Rirare, Kirundo, Muyinga na Rumonge, kuko abanyagihugu babonye izo nyandiko. Akaba rero handitswe ko izo nyandiko babonamwo ko ari umurwi w'abasirikare n'abapolisi baharanira impinduka mu gihugu, uwo murwi bise CMPCB nk'uko twababwiye ibiri muri izo nyandiko ziriko zirakwiragizwa. Hariko haravugwa amakuru menshi cane, inkuru zirabana n'abariko barategura kugandagura Rwasa Agato. Hakaba hari inama yagizwe n'abasirikare n'uwahawe uwo mugambi wo kugandagura Rwasa Agato. Iyo nama ikaba yaraye ibaye. Abagomba kugandagura Rwasa Agato ni bande? Hari umugambi uriko urategurwa mu gihugu na bamwe mu Barundi wo kwiyamiriza ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye, ariko nanone hakaba hariko haranategurwa undi mugambi mubi cane wo kugandagura Rwasa Agato. Muti rero vyifashe gute? Amakuru yatanguye kuja habona, hariko havuga umugambi wo kugandagura umushinga amateka Rwasa Agato, umugambi arongoye umugambwe SNL. Uwo mugambi rero ngo ugayitse ukaba uri gutegurwa n'ibihangange vyo muri CNDD-FDD bikoresheje uwitwa Liyetona Colonel Egide Basogomba Batazira Rove. Amakuru ariko aradushikira akavuga ko hari inama yabaye mu gisirikare, kandi iyo nama ikaba yaramaze gushinga uwo mugambi nyene. Uyo bita Basogomba Batazira Rove ngo ari we azoshira mu ngiro umugambi wo kugandagura Rwasa Agato. Ivyo bamwe babona ko ari ibintu bishobora guta igihugu mu kaga mu gihe abo bategetsi ba CNDD-FDD batoba bahagaritse uwo mugambi. Abegereye Rwasa Agato, mukuru w'umugambwe SNL, bavuga ko bamenye ko hari umugambi wateguwe wo kugandagura Rwasa Agato vuba. Umushinga amateka Rwasa Agato arongoye umugambwe SNL, abamwegereye bakaba bahaye amakuru radio RPA bavuga ko umusirikare w'ipete rya Liyetona Colonel yitwa Egide Basogomba Batazira Rove ari we yashinzwe kurangura uwo mugambi. Ntwazangabo Basogomba ngo yari yarakoranije kuri uwa gatandatu abiyonkoye mu mugambwe SNL urongowe na Agato Rwasa, abamenyesha uwo mugambi nuko uteguwe. Iyo Ntwazangabo ngo yaramaze kumenyesha ko
afise abarwanyi yamaze gushira muri Kongo bazomufasha muri uwo umugambi ariko ngo woba warateguwe n'abategetsi bakuru b'igihugu. Ku bw'ayo makuru abegereye Agathon Rwasa bakuye mu rwego rw'igisirikare c'u Burundi. Ni ibintu rero bishobora kumera nabi cane, ibi biriko biravugwa mu gihe bivugwa ko icuka ari kibi hagati ya Perezida Ndayishimiye n'umukuru w'ibiro vy'igisirikare General Prime Niyongabo. Ibintu biriko birabera mu butegetsi birateye ubwoba cane mu mugambwe CNDD-FDD, harimwo kutumvikana, ariko nanone ngo intambara Ndayishimiye ariko aragwana ni intambara ikomeye. Ibibazo biri mu gihugu bariko barongerako n'ibindi bibazo bishobora kuvyurwa n'urupfu rwa Rwasa bariko barategura, n'ibindi vyinshi cane biriko biravugwa. Mu kanya turaza kubaha urutonde rw'abategetsi bariko barategura kwikora ko Perezida Ndayishimiye, bo bari mu iperereza, bari mu mugambwe CNDD-FDD ndetse n'abagenerale. Turaza kubigaruka ko vyose ibintu rero bishobora kunyuka umwanya n'umwanya bikamera nabi cane. Mu kanya turaza tubashikiriza izindi nkuru ziriko ziravugwa kuri ivyo biriko birabera mu butegetsi.